Oras madihita saluhutna. Suang songoni nang ruas ni huria na adong na dijabu nama dohoti pertanyaan lewat live streaming di Bornginon. Sebelum mulai pertanyaan ngata tapa hohoma martanyang mahita ganuk marsada-sada. Amin. Tapuji tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tudosata. Hamu ali akadongan, molo songoni dihaholongi debata hita, ikon dohot dohita marsi haholongan sama hita, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala pardenggan basa, rodi saliling diniling na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho, ala diramuti ho hamisian nasai laon sahat rodi sadarion. Kupuji hami maho, ala nong sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dami dohot hasonangan di lehon ho hatam na badiai. Sai asima roham. Urupi mahami mangulahon nanidokmu, asahot rohanami jala tarparangehon hami parange nabadia, sai ajari jala paim baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami i, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahatani debata songon turpuk epistel di Bornginon na dienet sian buku Romsada ayat 10 onom sahat tu ayat 10 pitu tajahama marsikat sorin. Hagogoon ni barita na uli. Aidang nahuhailahon barita na uli.
ai hagogoon ni debata doi paluahon nasa na porsea halak Yahudi jumolo dungi dohot do halak gorik ai di papatar do isi hati koran ni debata nasian haporseaun tu haporseaun konggar tu natak surat kian na mangulu do partigori inorhon ni haporseaun ola nima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupiosa. Amin. Marede mahita. Martangiang mahita ale debata amanami nadi banu agicang toktong do sidok maulea tehami tuho ala diudutiho dongulu nami diganup akka partikian jala takas dohu pakilalahok kami Tuhan dilihoko dihami borngin jala hupak ke hami marparsaoran dohoto dibagas joromon mamujiho dohot tumangihon hatam setongos mato dim todi porbadiai lau patauhok kami mangatusi hatam asahuanguluhok kami jalamiak kami di bagasan hasitongan gabe hujalo kami haluaon marhitesian haporseaon alai betaktung marlau dosa kami Tuhan perjulo mahami urasi siat dosa pangalosion nami asatung gabe badia kami nagabe hasahatan ni baritam barita naulii amin. Hamu damang dohok dainang horas madihita saluhutna harop rohanami hita saluhutna napatupa pertangyangan di bagas joro ni tuhatta nang ditonga-tonga ni bagas tabe alanima hujahahok kami ma hatani debata di pertanyaan tadi bornginon imana tersurat di 2 Raja-Raja biddu 10 alu dimulai maisian ayat sada sahatu ayat walu tapai hutihut ma
akamang akainang di bagasan rohata. Patolu taoton dunggabe raja sian Israel si Hosea, anak ni si Ela, bakit raja sian Juda ma si Heskia, anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dinabakit raja, jala 20 sia tahun leleng na ibana mangarajai di Jerusalem. Ia goarni inana ima si Abia, boru ni si Sakaria. Jala diulahon ibana dolomo ni roha ni Jehovah, sadok songon nabi nahen ni si Daud opunai. Dilohai ibana huhut akka tabak, jala dibolai akka gana-ganaan, jala dipasikon akka sobaon asera, jala dirosahi ulok tebaga nabi nahen ni si Musa, ai rasa tiki ujui sai na manutungi daupa halak Israel tusi, jala digoar doi na hustan. Marhaposan tu Jehovah debatani Israel doi bana, jala sian nasa raja di Juda akan pudi sian ibana, dangadong tu doson ibana marroha, nang sian raja na jumolo sian ibana. Sai marsihohot dorohana tu Jehovah, dang dipasurut rohana sian ibana, jala diradoti tonana. Akka natinonahon ni Jehovah tu si Musa. Dibaheni sai didongani Jehovah do ibana manang tu dia pe ibana mangalakka. Sai nama jadi doi. Laos mamulik ibana huhut sian raja di Asur, dang be manguduk tu si. Di patu ibana luhut halak Palestim, sahat ro di gajah, dohot partala pahanasida, olak nitukup parhalan, sahat ro di huta na goting. Ido sahat na. Hamudamang dohot dainang, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, di pardalanan ni bangsa Israel, dipabakit debatado akka raja, jalamolo tapayutihut jumot jodoi, sian kalangan orang muda, sian horong nauposo, molo tapayutihut mulai sian Raja Saul, Raja Daud, dungi sahat mamuse tu si Heskia, laus onma akadamang doho dainang nagabe jamita pertanyaan di Bornginon. Totu do kehadiran ni si Heskia nagabe raja posisina. Keberadaanna adalah mereformasi. Manang patupa perubahan di tonga-tonga ni bangso naung Jepang di hati-hai halum lamun. Alania alanung ngatung sange nasida merdosa dang marhauduhod be tu debata dang satia be nasida tu debata umur ni si Heskia nama sai poso didok naking diturpukon 25 tahun manguluhon bangso nama sai balga si tutu alay nang pesongoni gabe tarbarita do ibana ido mana dangadong nama nadingi ibana sebelum ni nanaking dohot sesudah
Alania hadui. Apakah itu karena kebolehan dia? Apakah itu karena pengalaman dia? Sama sekali tidak. Alai didok manaking alani hasetiau ni bana tu debata. Nasai mangolu di bagasan hati koran. Nasai mangolu di bagasan hati tongan. Jala toktong marhaposan tu debata. Dakya sumurut ibana siap tona ni debata. Dakya ibana sumurut siap matik ni debata. Alai nang pe poso ibana dihajol maun. Alai boy madohonon dewasa di dalam iman. Dewasa dihaporsiaun. Totu sadia doi dapotna. Gabe boy ibana hatop dewasa di segi iman, didok naking, di memehon natoras natu ibana sedini mungkin hatani debata. Alanido manguluhon bangsoi di pangasahod debata dada pikiranna, dada kebolehanna. Di halomohod debata. Sampai boy ibana memimpin bangsa na balgas itu tu najukat jalan natakang roha marumur didok naking 20 sia tahun. Jadi molo tu obasta si sonarioni akamanga kainang baboy madohonon onom periode maibana berkenan dipakai Tuhan mabuan bangsoi. Akadamang doho dainang lau merubah sifat, lau merubah bakko tangna ulaun na masay murai na pasti jupang do disi tantangan, jupang do disi hamolon, dohot jupang do disi resiko. Ay manang nga hape dang sude jolma merespon perubahan. Pasti doa dong nama jua. Jala pasti doa dong jolma naso setuju. Maka sogohon sahatu naboy memang nagabe nyawa taruhannya. Alay didok dang sumurut ibana. Dang gabi mabiyar ibana, dang gabi biyahaton ibana, ala gomos ditiok debata, ala dihaposi debata, idok ibana, debatado partando batoan, jala haporusak. Debatama namangodiho nau, debatama madongan yau, mangalo akamusu, asa gabe marhamonangan. Itor didok manaking marhite na pinatuduk ni ibana hala asur nanaing manaban na sida. Terkenal lo hala asur nagugo di hati hai tetapi bisa tunduk. Hupikir halonganga doi bisa dipapatu, bisa gabe taat halak Palestin. Taboto do halak Palestin nagogo si tutu di harajaonna alanya hadui ala asa urat ni hatauan lau paibaruhon segala sesuatu kuncina molo radejol main marhapo satu debata jala mangaradoti tonana itu sada kunci. Ni sada-sada hal lau merubah akabako-bako na robi asa jupang hai baruhon laho pada si papakobasion di tonga-tonga ni huriay sekaligus laho papitahon hata ni debata akahalak si songonodo ka amang akainang na didongani debata jala majadi saluhutna naniulana
jala sadinggan-dinggan. Akadamang doho dainang tantangan na niadopan ni ibana di tonga-tongan di baksoy jupang madisi didok nunga marduahon debata ngajupang disi menduakan Tuhan marhite didok manobba gana-ganaan paihut-ihut ngolu ni bangso na humaliyang naso tumadda debata naso tuduk tu debata di patupa ma reformasi jongjong maibana patupa pembaharuan marhite aksi marhite tindakan na nyata mangalohai akatobak mayako kamu mau itor moloidok mangalohai basti dia pakai alat dilohai ma akatobak mabulay akagana-ganaan pasidikon akaparsoban asera jala mangarosahi menghancurkan ulok tembaga na ginoaran nebustan alania alanunga dirajumi bangsoi na pinauli ni tangan nasida na nigorga nasida mampu mangalehon hagugoon alani do gabe di sobba jala mamele nasida tu debata totudo nunga gabe haliluon nunga gabe halum lamon jupang di tonga-tonga ni bangsoy si Heskia sebagai raja dangolo ibana pasobuhon dangolo ibana mauhom dangolo ibana tinggal diam dangolo ibana tutup mata paida-ida namasay marukil marsak marnida mamereng pangalahon ni bangsoy nang madaw siyan haporsiaw tu debata totu mardongan habaranion maibana padingkaton asa kembali nasida holan na marsoba tu debata tangarong tuna asing idok ibana ma sasada ibana do debata imana manoppa langit tano doho nasa isina hamu damang doho dainang di bagasa samingguon jala tongon ma tu tanggal 30 sada hari Minggu Oktober parningotan reformasi ni huriatta udah nabal gadoi di HKBP reformasi nabal gadoi di halak Kristen Protestan di halak Kristen reformasi pembaharuan ay marhite Dr. Martin Luther nasian Jerman mereformasi gereja asa lampita haporsiao ngolota kaiton naki epistel lagabe jamita tu hari Minggu dalan tajalo haluau dangadong na asing soduk konni haporsiao hasitonga jupang marhite na mangulahon hatan di debata sekaligus naing polin panadayota pangatusyota di debata alanido semangat reformasi ikotoktong domian di huria asa unang gabe lipe panadayota lipe pangajaryota taringot tuhata di debata hido mana di paubuk huriata HKBP Pekanbaruan tu hari Minggu di pasada mai dohot pesta gotilon memang taku ido diragam niaka namasa diragam niaka persoalan diragam niaka hamaulon do akan asing dituntut dohita asa manakasi
kualitas ni haporsiauta. Boido ala nyaka kesibu kata gabeso lau berohatta manakasi haporsiauta. Sada khas, ciri khas ni masyarakat di zamanon ala memang molota bereng na serba otomatis. Boido jolma gabe niang rohana, boido jolma gabe langgus rohana. Ala nyaka alat-alat komunikasi nama saya canggih, alai boido dipakai torop jolma tuakana kurang dingkan do tuakalan na asing. Jala boido songoni anggapan ni de bahalak taringot tu imanna, taringot tu haporsionna, mardalan akka rutinitas di tonga-tonga ni huria isarana asa boy tabayak koropaninan perdalanan ni huria jala ido na dirombak ni Dr. Martin Luther isarana di bonani tahun Victor di barar ma di garar ma pilihanna dohot guguanna manang pembangunan dirajumi molonunga dibayari berarti sah saja menjadi anggota jemaat. Sudah menjadi sah menjadi anggota huria. Hapesa tahu bolon sobinoto mengatu dia. Apakah dia bergereja? Apakah dia di pertanyaan? Jala boido sebaliknya. Ini adalah merupakan perenungan. Boido sebaliknya kita ringgas mar minggu, ringgas pertanyaan. Hape laos toktong do ringgas makaposi hagogoon ni portibion menduakan Tuhan. Ditiki masa aka hawalon, ditiki masa aka kegagalan. Gabedang di haporsiai de bata. Gabe ditubdalhon di bata. Hala Kristen doi. Waktu di bona pasogit masai tar songgot si tutu. Patupa ibadah mahami di Samosir. Dungi idok si tuaima lau majohita tu pusik buhit. Ai di boto hamudo naro tu pusik buhiti napistar doi. Dang nao to napistar deh na berpendidikan. Alay-ala na dong target yang mau dia capai. Mengido hagogo omadisi. Jadi molo satahatai bangsa Israel alay buhado hita halak Kristen nang matoras di hakristenon nang berjubileum. Adong do penasongoni? Adong. Itu manokon manoba. Iko lao tu pusik buhit asa boy tercapai. Cita-citaan nunga gabe lilu be, nunga gabe lipebe pangatusion ni ibana. Alanima gereja berdiri untuk mereformasi dadaholan di ruut-ruut parduru alai disikap ningolu ikotaridama kesetiaanna tu debata mana ngahape namasa toktong setia tu debata dicantolkan dirina 100% tidak diragukan hagogoon hakuasoon ni debata alanima nanaing dohonon ni turpukon jami taon tuhita di Borngino tuk tapai baru ma hapor siota unang marlau tuaka sobaon gana-ganaan tu portibion hola debatado na punya hagogoon hola debatado na palua ko kita sian huaso ni portibion ala ni say marhaposa tu de babatama hita jala unang sumurtita sian ibana say didongani de batama hita manang tu dia pehita mangalakka
marsihohot mahita somuba-uba makaposi debata taradoti patikna taradoti hatana dipargogoi debata mahita manang tu dia pehita mangalakka sai nadonganan nadohita asal na tok-tok kita setia makaposi ibana. Amin. Martangiang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobahor rohanami tuho ale Tuhan. Alanunga hupake hami tikion manguhal hatam asa hupeo pami hatam huhangoluhok kami jala porsea hami tuho bahwa hodo Tuhan nasun gogo situtu naing ma hutiru hami si Heskia taringot tu haporsiaonna maka posiho naso biahaton naso mabiar ibana asa songonima nanggolu nami ay gudang do na boy manosak ngolu nami nang pikiran nami si pataboy do lomos sami si patado boy merasa tidak nyaman ngolu nami ala ni pangela-ela ni subia ni portibion ali Tuhan paloas mahatami marturasi di bagasan rohanami asa saya toktong ihwingot tami ditiki di bagasan las ni rohahami ditiki di bagasan juk ni rohahami ditiki mengadopi tantanga kami asa saya toktong marsihohot tu hohami urupi hami di hagaleon nami tupa galedo hami tupa singgip dohami tuaka nasolomo ni roham alai marhite hatam ima merupakan jaminan di hami asa saina dongananmu dohami maralohon akaparaloan nami asa unang hami mendua hoko alai asa saya tok-tok kami di bagasan parsitutuon maka posiho alai Tuhan debata huwag kami mapardalanan ni huriam marhite di minggu reformasi naing pamanaton mo ma pardalanan ni huriam ay betak tukndo dang ubuk tulomo ni roham hupatu pahami say pakulingi hami akan naong pinabakitmu akan naposom Tuhan asa ganup hami di nama mulai aka program do aka siulaw non nami marpanukku kami tuho asang giat pangulahonon nami hobar tulomo ni roham gabe makorolas ni rohai mangulu di bagasan hasitongan nangakaruas ni huriam ale Tuhan di patatongon donuaing mardalan parapoton pendeta hatopan di HKBP alanina masaon dang boy nasida di sada inganan alai mananga di dia penasida patupa parapotoni totu mamikiri pada sipon pakubasion mai di tonga-tonga ni huriam asalam polin Tuhan pakubasion nami polin hatam huhatahok kami unang gabe marlaoki alanima hupasahat tami ma parapotoni Tuhan asa mardala doho denggan jala marujung di bagasan las ni roha ale Tuhan debata hubak kami manang akaruas ni huriam na dangol na pogos na somardia-dia bahkan na marsak na di bagasan parsahiton topot Tuhan dongani na sida asa saya toktong ho di pangasahon jala marhaporusan tuho dia karuas ni huriam nasay masihol di hama malum nasay masihol naing pajupang di tonga-tonga ni jorom tarlumo bineneng patupaw nami pesta nabalga reformasi dohot pesta gotilon tu pado Tuhan sihor rohana sida di kerinduan nasida Tuhan
saya martinangi bege maho asa marhite Tuhan tercapai kerinduan nasida marlas ni roha nasida dohot tami di tonga-tonga ni jorom pasahat tami ma nasa aka pangiduan nami patupamai hobar tulomo ni roham alai hurajumi hami keputusanmu manupak tunadenggan tunauli di hami marite Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Marede Mahita. Ruas ni huria ni tu hatta tapauduk jala tapaserek marohata martangiang tu adu panini bata martangiang mahita pinuji pinasa magwarmu ale Jehovah di bata manami para sirwana sumurung mariti Yesus Kristus Tuhan nami sileon hatuaon pasu-pasu di ngodu nami takas do dipakai rohanami dengan dibasa malai Tuhan na mangaramoti kami sa rodio bason boy haimi marhai pason dinamarpung kami di tonga ni basoro na pinarabadia mon ruas ni huriam do di tonga ni bagas ni ruas ni ora ganuk keluarga ale Tuhan na lupit tangan mangidu asi ni roham nungataka sali Tuhan hucalo kami si panganon parnguno partodia marhiti barita nauli na pabau surhon kami ali Tuhan sahapom may tutonga-tonga ni ngulu nami asa totong gulas ni roha ngulu nami jala margugo kami di madalani aka ari-ari ni ngulu nami tu aka ari naro takas do di dahami ali Tuhan padongan yamu tu naposom raja Hizkia ali Tuhan alani padongan yamu duban nabu ibana margugo jala monang maralohon aka musu na laho manahopi nguluna jala budi bana monang maralo sudina akka waso ni sibulis do akka na masakat na lamang ako ibana di pasidik kodo alami ale Tuhan bana bui bana ale Tuhan madalaton harajaw ni totong di dongan ni ho jala marpos ni roha ibana mga sakodo ibana lamang unaw sudinay jala pangajariod do inang Tuhan ale Tuhan di nasab perdalanan ni ngulu nami gudang do tutu aka hamaolon aka parukilon nami be ale Tuhan di tonga-tonga ni aka parungulun nami hodo ale Tuhan na mangurupi kami na mga leon hamonangan haluaon di nahuburus nami ragam ni aka namasa di saduk portibion dak tutu gugu nami do huaso nami lamang aloy sudi iya soho ale Tuhan
namar faso laho patudukon nasa faso ni sebulis do nasa pasisio sudi pangakui. Saya pemalu maroha pikiran namarsa ale Tuhan akan agali para ugamu. Saya ho ale Tuhan mangubati akan namasahit ho do padani bulu na sumurung. Sudi akan namasa disadok portibio ale Tuhan ala mangago nang huriam. Saya paholang maido bangso negara nami. Saya totong ho ale Tuhan nama ramoti asal sonang kami mangulu. Ginonggongan ni ale Tuhan. Pimpin nami Tuhan ni bangsa Indonesia. So ina pemimpin ni bangsa Presiden oleh Tuhan Allah membuat kami itu akan ngulu na merlasni roha tong persahalamu jala parbisuhamu sudina aka pemimpin pergijang satu partoru asabuya le Tuhan dengan sudi berdalan. So ni male Tuhan nang pemimpin itu ngatongani huriam HKP ale Tuhan evorus satu aka preses satu tingkat huria. Na tahun wang Tuhan rapok se HKP pendeta sadok portivion na marpungu di garu ingan nasi debele Tuhan mikiri kuriam. Saya pati rumah perrapotani marujung asal marujung di bahasa dame. Jala persalaya itu nang evorus HKP na laho manugu-nugu kuriami. Laho lam jonok Tuhan itu ngamuji kuarmu na badiai. Songoni manang hurian namin ale Tuhan HKP. Pekanbaru saya pasu-pasu dok ruas na dok parhaladuna. Songoni matuare minggu pesta gutilon reformasi doa kar ragam ni kegiatan tuare minggu ale Tuhan sadok Tuhan mau pasatami sa berdala dok dinggan di bagasa dame. Jala terpuji kuar muda badiai marite hite aka ulau nadingkan na ulah kami tonga-tonga ni huriam. Jala totong saur dos satai sauluan nang ruas ni huriam ali Tuhan lau pasauton maka malatehon kapasu-pasu na jinalo nami ali Tuhan di aka parbuini na ulah kami di tonga-tonga ni gan ulan nami Roma kami tutum maka malatehon itu jolong tuare minggu. Ali Tuhan saya totong mapasu-pasu sudina akan nahuwak kami songon pilihan na khusus may lau pasangapon guarmu na badiay ali Tuhan atau ngasima roham ali Tuhan say homa na madungani jalaman sumaso kami sudina ruas ni uriam ali Tuhan daw parmaraso di pangagoro akapasahiton jala sesa madusanay panganasan nami ali Tuhan mariti Jesus Kristus Tuhan si hokol si palua kami jala matang namion. Amin. Marede Mahita, Huhut Papungu Pelea.
Ale di bata amanami nadi banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohok nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pelean nami itu ho. Sajalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasya kami peleanon. Pati bulon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohok di portibion. Buhay marohanami marhite ite todin. Asalam utadahami godang ni silelon mitu hami. Asalam girgir hami madok meleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak madok mahita di tangiang alia manami. Sai pinarbadia magoarmu. Sai romaharajaonmu. Sesat malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Lehon matuhamis darion hangoluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi hotu pangcuna. Palua mahami siap pangago. Aihodo na puna harajaon. Dota gogoon. Rodi hasangapon saleleng ileleng na. Amen asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni todi porbadia. Madongan hita saluhutna. Amin. Horas madihita saluhutna.